Molweni Dumelani Namsheni molweni zakuthi igaba lami Bulelani Mabokela from Zukhali Media Production Company. Sibuya kula dolophu yaseMonti bathi ke kuGombo kwiphondo ke leMpuma Koloni indlela zonke sijonge pha yakhe into zakuthi ke eWillowvale Senior Secondary School namhlanje ke banesihika se-matric dance yabafundi baka grade 12 bakanyaka ka-2026 namhlanje ke goodbye kuba ke behamba ke kwesi sikolo ke bazothi bhazalala kunyaka ozayo besiya ke kwi-university nakwi-college zomzantsi Afrika. Sithi wish all the best kubafundi baphaya kwesi sikolo bathi Willowvale. Thixo oxolo abasikelele base no 100% futhi ke bafunde bayitshekeze. uZukhali Media ke ndoza kuthi ke niyamazi ke all the way from kuGombo uyokwenza ke izinto ke eziflabagashiyas ke kwesasikolo ke sizakwenza izinto ezinhle ke kuze ke ezimbalini bahlale benayo ke le mini yanamhlanje asikafiki wena usibukele ekhaya njengoba thina nawe njena sisamise ngoku edutyo phuma kwethu ke sijonge phaya ke eWillowvale betheke ku principal ngexa sibe ndiphuma ndathi ke principal uZukhali Media ke negqiza lakhe siliyaphuma ngoku phaya kuGombo sijonge koso sikolo ke ukuze nxa beqala ngo10 o'clock ndikama ndithe nxa beqala nyani ngela xesha ndizabathengela ichocolate wonke umuntu uzabe phaya ndamthengela ichocolate kuba ngaba ixesha balibambile kodwa bangaba abalibambanga ixesha abazoyifumana ichocolate ndithi ke mandicacise bantu bomzantsi Afrika kodwa ke ndibathembile ke bazokwenza njalo ke later on ke lento ke izabe ilive phaya kuZukhali Media Production Company ku YouTube. I love you so much sizakuphathela ke njalo uhlale njalo bona xa ubukela le production umane utya ama popcorn umane usenje ujongile uZukhali ke lo. I love you so much. I thank you. Right ke sifikile ke apha ke Willowvale Senior Secondary School ngale mina namhlanje ke njalo ke bane matric dance ngale mina namhlanje ke bevuyisana ke nabafundi baka grade 12 apha eceleni kwami ke hle no principal ubusy sifike ke esekitchen uyapheka unqunqazi uyaphilisha into kama ndothukile uba uprincipal usekitchen kaloku iprincipal esikole then manje izile queen ujongile principal unjani Tikhona bhuti wena. Hayi kabe nje ndiyafeketha khonto namhlanje kubantu abasibukele bomzantsi Afrika kwenzeka ntoni apha esikolweni qala? Oh okay. Namhlanje nge24th sine farewell grade 12. That is class of 2026. Okay. Yes. Sithi bye kubo though ke sizakhe siphinde sihlale nabo bagqibezela unyaka kodwa ke ngokusebenzela nje lo theko namhlanje. Yes. Kunjani uhlala nabo? Uhlala nabo abantwana ngabantwana. Uyahlala ngabantwana futhi. Uyahlala ngabantwana. Otherwise ke xa uhleli nabantwana zoba khona i-ups and downs kodwa ke siphinde zilungiseke kube right. Yes. Ufuna uthini kubo ke ubapha amazwi amandi kuba kunyaka ozayo bazothi bhazalala kwi-university zomzantsi Afrika? Okay. Okokuqala ndirhalela ukuthi abantwana bam ngoku baziqondile into ba baqalile i-marathon from grade 1 ukwenyuka. So ngoku going forward after June ngase ngoku bayiyeke i-marathon bathathe nje relay ke ngoku umuntu abahambe ibaton yakhe babalekele into ethi babe successful naxa sibe se-university or technicon or wherever ba decide uba khona bayazi ba at least ubomi babuqatsile ugqatso balufezile izinto zonke abazirhalelayo ebomini babo zibe ziyaphumelela bangafani nathi bangafundeli bangotishara bakhe bafundela izinto ezinamagama bazohamba ngezinto ezinkulu. Hayi utishara lo kuyasebenza because kaloku ukuzube yipresident ukuzube ngunesi ukuzube lipolisa ngubani kuwe. That means oyena umuntu omkhulu kuba bonke ababantu noba uRamaphosa ngaba kula position yakhe nguwe owenza ba uRamaphosa bepha kula position yakhe. So wena udlala indima enkulu
So lelo ndithi ke uyasebenza ningotishala nenza umsebenzi omkhulu kuba soze ube yinesi soze ube ligqwetha ungakhange uthini udlule ezandleni zakho. That means umsebenzi wenu umhle kakhulu noba mhlambe umsebenzi wenu angajongaleka phansi kodwa sithi wuntshi kumsebenzi wenu eniwenzayo. My last question, nipheke ntoni apha ekitchen? Apha ekitchen kuzokwenziwa i-beef stew ngoku njengoba nibona ngalamaledi afikayo. Inyama nantsiya inhle phaya inamanqatha najongileyo. Kuza kwenziwa ke ngoku ne-carrot salad ne-creamed spinach sesisenziwa phaya. I-beetroot nantsiya seyibekiwe yaphola phandle ne-potato salad. In fact ininzi because kuzaphekwa into serious. Asidlalisi funeka umntana ka grade 12 azifilisha into banyani uhonorable ngokungumuntu omkhulu namhlanje. Yes. Okay, muze ukugcina ke manyani ke ngoku. Si lanto nje sifika nje khona into breakfast esifuma. Ndifuna ubuza apha phambi kwe-TV. Yeah, amandwendwe. That's why bendibuza kule ntombi uba udeputy undawoni. There's something that we're going to prepare for only visitors. Yes. Oyithi labo ke wena busukule ekhaya. Alright, siyabulela man principal ngomsebenzi lona umhle kangaka. Nditshilo ke ndapha enqabe ndithetha ndathi ke this is a history lena zi-archives nathi basenimkile kwezi sikolo in 20 years in 100 years come nibukele imisebenzi yenu enaniyenzile. Sho ukuthi le mini namhlanje ibalekile kakhulu bana si-profile si-record izaba live later on phaya kuZikhali Media Production Company esibabe sakhe senza ngaphambili kwinto enanini ekhe sayenza. Yayinjani la production qala sasikhe sayenza apha esikolweni? It was clean and clear. It's beautiful. And nabantu commented. Oh, that's ababengazange babe khona apha bayibona ku social media. Then they were shocked ba Willowvale Senior kwenziwe izinto ezinhle ezinjena, so it was something. It was something. That's why now going there come hayi andikhathanda uba kodwani. Let me do it again. Yes. Oh, siyabulela. I thank you. Mfuna nibulele uChief Director Mr. Mpupu. Is the one who wasebenza kakhulu sekula meetings asikhona. So wathi eke namtry nje look iSolomzi today bandibeke phi na iSolomzi enrollment yayo kuthiwa ikhula umhlane ezolo through my content because some parents babukela izinto ezenziwa ngoZukhali kwesa sikolo aqomba umnithini manise umntana wamphi iSolomzi, meaning that nesi sikolo senu sizosibeka kwi map because don't izinto ezenzayo esizenzayo ayilento kuthiwa itishala hle nje ziyagxekwa zikhutshwa ku social media. Now ngoku nizovela ngendlela ephucukileyo nizobukela ngumuntu ose-Europe, nizobukela ngumuntu ose-United States of America. Khona omnye wayesithi use-Britain wayibukele le nto uthi ngakwelicala uthi waba nekhwele xa ibona esi sikolo sivela emaqabeni. Siyabulela. Enkosi bhuti, enkosi kakhulu. Enkosi. Alright ke wena mntu sibukele ekhaya ke silapha ke Willowvale Senior Secondary School kuba kwitheko labafundi ka2026 uyababona bahle ngendlela ngomangaliso bazilandile ngalemina namhlanje uyijongile balungiselela ke umsitho wabo ke ichocolate bendithe bendibathemsile benthe babaqale ngo10 zabapha ichocolate bonke abazoziva. Ngizawujika nazo ndibuye nazo pha eMonti apho ndisuka khona. Apha eceleni kwami ngenhleli noOnela Mvandaba umfundi owenza ke ugrade 12 kwezi sikolo. Molo unjani? Laphela khona njani wena tata njani? Phina khona uthe ngathi ushayi nje kodwa imini ingani namhlanje? Asikho shy, sisalindela ixesha wena. Nisalindela ixesha. Sisalindela ixesha. Kodwa ke lento ngale mina namhlanje ithetha ntoni apha kuno into enhle kanga izoba nhle ndiyayibona? Ewe, mandiqale ndinibulise nonke. Lento yanamhlanje ithetha lukhulu ukuthi because we've been waiting for this day. So sonwabile kakhulu banathi apha eWillowvale High sibe ngabafundi abanayo farewell. So yabo, so ke ngoku we are very happy thina singama grade 12 and we feel special singabafundi base Willowvale High because we've never seen this before. So yeah, we're very happy. Funa uthini ke ngokotishala kunye nabazali ngokuthi benze lento inhle kangaka? Into enza ithetha kotishala nabazali is that
we really appreciate imizamo emininzi abayenzileyo for thina. Let me just first thank abazali bethu. We're so happy ba abazali bethu benze inzame zonke ba sibe lapha kule ndawo, and also our principal ubulela kakhulu nazo zonke itisha lezi ezakhona apha ba sizawukwazi ukwenzelwa le farewell yethu. We're very proud. Yeah, we're so happy. Ukhalisela omnye umuntu osibukeleyo pha ekhaya ongazoba khona? Oh, wonke umuntu opha ozasibona kwamakhasi onxibelelwano funeka uyazi ba izikhali media izobikhona nathi nje masesilapha nje cela nisibukele guys, ni subscribe kuyo yonke indawo. Singabafundi base Willowvale High, sonwabile basilapha. Kumnandi bano grade 12. Niyayibona lento? Kumnandi bano grade 12. Yeah, zilevels. Funeni ufunda is very important. We're candidates guys. Oh, ngelo. All right, guys, bazalo sibini masinike umfowethu, molo mfowethu. Olo tata. Baligama? Usibongelelo uthethayo Somifana. Okay, wenze ziphi subject apha esikolweni? Yenza i-science, maths, physics, life science, agricultural science, LO and English and Xhosa. Ekwambeni kwethu ufuna uzibona uphi wena? Ndifuna uzibona ndisesibhedlele doing in nursing. Okay. Ndifuna uba ngunesi. Oh, ufuna unesi wena mama sithi phefumula? Phefumula. Breathe in, breathe out. Yeah. Inhale, exhale. Hey, uthina. So le mini yanamhlanje nawe ithitha ntoni apha kuwe? Ithetha likhulu tata. This is a very special day kum, and unendibona nje ndinje. Yeah. Kumzali. Oh wow. So ithetha likhulu lonto kumzali kum. Yabo that apho ndikhoyo ukhona. Yabo so it's a very special day kum, and yazi banzothetha nthini. No words can explain the feelings ezilapha kum ngaphakathi. Yes. Oh wow. Abanye abafundi ke bezinye izikolo abayifumani mhlawumbe ngatsho ke because nina ni privilege. Your message ufuna uqala ubhekisa pha ku principal, deputy principal, HOD, SMT, bonke utishala ufuna uthini pha kubo? Kutishala bethu apha esikoleni, I want to say that we are very thankful and grateful for every contribution abaze nayo, so that sizoba nolusuku lumiyoli kanje namhlanje. Sayibona masina weather iyasivumela. So siyabulela kubo kakhulu. Asina anqoni bakhona kwa ona amazwi anombulelo ngaphezulu kwanga dinawo ngodwa ngokodwa deep down in my heart ndinombulelo omkhulu gqithi, because during the year siphethene kahle ne, but khona amahlande enyuka, but abasilahlelanga izandla. Yes. Basasigcinile, so lonto ibonakalisa uthando nenkathalo ngathi kubo, so siyayibulela lonto. Amen. Alright guys, wazozibini into zakuthi ke phaya ngumfundi uyamva ke uthi yabulela kakhulu phaya kotishala kunye nabazali ngento enhle kangaka ethe bayidlala ebomini babo. Sithi ke wuntshu ke uthi xa nisekelele naxa nizobhala i-exam phaya ke ngoDisemba ngo-October nizimisele nibheke phambili. Le history sizoyenza namhlanje uzathi wena xa uphaya e-university okanye so xa uphangela phaya kwezo sibhedlela uphangela kuzo umane ubona le mina namhlanje umane ubonisa nabanye ujongani guys i-memories yabona ngonyaka othile ngonyaka ka-2026 thina nge-24 kaJune senzelwa into kumila kunje niyibona ne. So itlonto le otishala benu nibahloniphe abazali nibahloniphe noba ubona onye umzali phaya estradweni umthatha ezingumama umthatha ezingutata uyayibona ne. Once uhloniphe, trust me, uyozibona uhamba amazwe ngenxa ntoni yembeko enhlonipho. Umazi umuntu ube nendlela yothetha nomuntu uyayibona ne. Ungathethi nomuntu ngathi wemthini uyijongile. Nijongile. Yes. Okay. Siyabulela ke wena mntu sibukele ekhaya. Sakwenza ke hashtag siyabuya kodwa ngoScience Ntolo enkosi. 1 2 3 hashtag Willow High. One more time hashtag Willow High. Subscribe ke phaya ku YouTube later on izaba live lento siyenzayo phaya ku YouTube nguZikhali Media Production Company ku YouTube ubukele pha ku TikTok i-highlights abe zikhona later on pha ku TikTok ke singuZukhali Media Production Company, meaning that umuntu ose North Korea oseGauteng all over the world le mini namhlanje uzakwazi ibona nje banani ke nivelile ke nibukelwe ke ngabantu ke aba no Department of Education uMinister naye ke unibukele ngale mini namhlanje nijongile nibukelwe ngubani nguMinister wakwa
education Ama-levels. ama-levels ayivelanga lento Manqanaba. ayivelanga lento sizoyenza namhlanje nijongile uZukal Media ndisho manje ikhamba nenza izinto eziflapa gasha Gaskets. Gasket. No, eziflabbergashas, meaning that uflabbergashas into ezithe dlundlu. Uyayibona ne? Okay. Manqanaba. Ezikwinqanaba eliphezulu. UZukal wenza izinto ezitheni? Eziphezulu. Thank you. amalungu ke esikolo ke bathi ke iSGB Student Governing Body. I hope nikhumsha kahle ne apha eceleni kwami ngenhleli ke nomama SGB school ne governing body school governing body ne yes. Okay lo mntu uyakhumsha ngibona wesingesi sakho mama unjani ngempilo
Ndiphilile niphile bhuti akho nto kuhle. Uyesu ngumgcini wethu. Yes. Sibuya kwesibini ngoku. Yewe. Kunjalo. Usho ukuthi senze izinto ezinhle. Silapha nge-Thai ceremony. Thai ceremony. Yes. Yayinjani la Thai ceremony? Yanempumelelo. Kwakuhle. Nayibukela kodwa. Sayibukela. Uyabona uzukalmedia. Uyabona uzukalmedia wenza izinto eziflapha gasha izinto ezithe Esibamba masoloko simbuza buphina xa sinento ezinhle. Uyabona ne? Mama ngale mina namhlanje kubantu abasibukela eBomzantsi Afrika, khawucacise ngesikolo bathi Willowville qala. Sisikolo mhlambe sakhiwa ngophunyaka ba uyakhumbula. Ba ukhumbula don't worry. Kasikode kan balisele nje ngesikolo nisebenza njani notishala kunye nabantwana abazali? Sisebenza kakuhle tata, sisebenza kakuhle kakhulu kangangento kokubana sisuka phansi kakhulu. Sinemibono ngoku, siyabonakala, siyavela sezindaweni ngoku. Kangabana kunyaka ophele sesithe safumana no100% pass. Oh, uthina pha? Sihleli ku100% passed apha kwesisikolo ngoku. Sisuka kude tishara kangangento bana intoba bese ukuqala kwethu sasine zindlu zodaka. Sisikole siqale zikuzindlu zodaka but apho sikhoyo ngoku simele ugatya simele iEastern Temple iEastern Cape yes ngoku kule ndawo sikuyo namhlanje ke ngoku kwabantwana imessage endifuna usithetha kubo ngoba abantwana benu badinga ukhuthazo uyabona nalanto ithi abantwana naxa umntana uye akahamba kakuhle kulonyaka ayitlondele kuphela kwehlabathi kuphela kobomi makaqhubekeke aphinde abheke phambili kabanike ithemba mama besibukela lapha kuba singaba bazali sizothi kubo abantwana bethu siyababona singaba mama makhulu okanye abantu badala babesithi bamacangweni bathi siyakubona hamba kumnyama lo xesha elo umntana uhamba emnyameni but ngenxeba esiva ilizwi lomzali wayeyaqine kudala usaphofu umlenze wenkukhu kwaMesa sithi siyakubona hamba mntanami silapha namhlanje sizothi kubo hambani siyanibona qhubekekani nobomi namhlanje kuzoba mandi apha kakhulu nezulu liyasivumela yes nezulu liyasivumela so izinto noko sakwenzeka ngokumandla ngaphezulwana kuba izinto bezikade zisenzeka Ndiyakubulela mama ngexesha lakho bana uthethile yenye ihistory ke lena ke bazali eza kuhlala forever in 10 years in 100 years come izabe khona le mina namhlanje kuthi ukuthi endini nizabukelwa zizizwe ngezizwe ayipheleli apha yonke ke lonto yenziwa ngubani uZukhal Media sithi ke abo sisuke for special kuGompo nakwazi kuGompo eMonti sisuke for special nivuke ngo4 wena umuntu sibukele ekhaya ngo5:30 sabe kanti siyaphuma phaya ukuze akuba bekuthiwe ngo10 kuyaqala umcimbi anikange ixesha nilenza beni nithemse ngechocolate ngalonto uzasinika chocolate anizoziva nona nasiphakela kakhulu siphakela kakhulu inyama ininzi lonto nilozele wena mbukele ekhaya imbiza inteleko endazilozela ezenombe inkomo ke leyo for ama 2000 awazoyazi zi4 ezegusha zintathu ezechicken zi7 asizothi inyama sayichova according ngekho wena umuntu sibukela ekhaya according ngekho kwesisikolo kuzoba mnandi anifuna uphosisa uZukhal Media all the way from kuGompo yazi basiqale apha uFoto siqale edutywa saza naye kaloku sibhala imbali thina singuZukhal we are not videoizing we are filming that means ezi stories zathi wena makhulu nxa solomdala xa ubukela le mina namhlanje uvela ube emotional xa ubona umntana wakho selemdala naye seyinto lonto leyo ngamanye amazwi iyakhuthaza so I meaning that SGB anichitha ngamali ngokuthi nibize uZukhal Media aze apha zi memories alala koZukhal Media alala siyabulela ke mbukele ekhaya
bazizwe bonke abantwana bakho bekhona kule ndawo Thixo namandla uyikhethile le mini ubazile bona abantu bazoba khona kule ndawo bongcwelisa olu suku sisaqalisa nje kube nguThixo nkulu ebongile konke kuzobe kuthethwa apha Thixo namandla kube nendawo yohlala ezinhlizweni zabo nanto-ke onke indawo beseyitshalile beseyisiphuphulile ngempilo zabo Thixo namandla angabi samphumelela siyayisusa siyayitshabalalisa nantoni na iplani kasathane ebeyiplanile nomnye nganomnye wabo okhoyo kule ndawo Thixo namandla balungiselele ke bongcwele nabo kwi-future zabo ke bongcwele zikhalazile ii-future zabo zi-brighter than the stars ke bongcwele balungise ke Thixo namandla ukuze olu suku lube nemini ke bongcwele apho kokuthi babe bahle nangapho ke bongcwele ukubana bengabantwana bahle kodwa Thixo namandla ulungise iintliziyo zabo that whatever is going to be planted namhlanje kubo Thixo namandla into esisiqhamo esizakhula sibe yile nto ubaplanele nobalungiselele ubana ibe yiyo egameni likaYesu Kristu amen. Ndizawucela ukuthi bakambise uMr. Pinyana ngentonga yakhe eyazomDJ DJ yayazi intonga seTV. ukuzibulisela ngizawuqala kuphatha phambili kwinceku ezikhoyo okanye sifundisi sonke abazali uprinsipali no-deputy principal otitshala ndize nkosi ngaye grade 12 waseMolopeni 2026 indwendwe ezikhoyo apha nabanye ke ngababizana abakhoyo endibalibeleyo ngokubanzi ngegama lenkosi yethu uYesu Kristu amen. Okwamdiqale ukwamkela indwendwe ezikhoyo apha sina tafile yethu enodade umfundisi apha singathi kuyo siyamkele sithini sibishaye kubo nathi ayitafile balaqala yotishala bethu nakwexala lingasekunene kwam sithini kubo osigaye abahle apha abanye abantu ndiphathe ndingabazi uba ngaba ndibaziyo ngenxa yendlela abahle ngayo sithi kubo napha ngasemva ke besembalisa utitshala bonke ikhona ibhesi yethu phaa ngasemva yotitshala ibharato apha ke sicinga wonke umntu lapha ndimamkele akhulule ibhanti yakhe azive amkelekile okanye esekhaya xa sithi ke imini le okanye usuku we need to tell abantu ntoni esinayo apha that is the purpose of the day ekuqaleni ke xa
do you need uba i-character yakho ibuildwe ibe yile nto umrhalela okanye ikhuphalayo ufuna uba yiyo. Ekuqaleni ke kuthiwa yonke into iqalwa nguThixo, njengoba senzile novula le mini sayivula ke ngokuthandaza. Nawe ebomini bakho kuthiwa ke beka yena kuqala phambi kwayo yonke into ozawuyenza ngobomi bakho. So ke apha we build i-character so that kuzokwazi ubakho i-culture. I-culture yakho ihlala kwi-character le funeka uyibhildile. So umuntu ngamnye ke apha funeka yazi into yoba le nto ikubomi ingaye, kodwa ke kuthiwa funeka uqale ngawe kuqala. So apha ke sinabantwana bakwa-grade 12 nale mini yabo ibaluleke kangaka ebomini bakho, kuba utshintsha ngobomi babo uqala ngezimini ngemini efana nale. Bawazi uba xa ukule klasi ka-grade 12 funeka uphumile uye kwiklasi elandelayo. So ilindelekile into yoba wena funeka uphume. Xa uphuma ke sikwenzela le nto ithi ubhayibhayi, sikunqwenelele undlelahle kwindawo nethemba lokuba uyabe uphi kunyaka ozayo. Apha ke sizokuxhobisa ngobomi obulandela obu kubo kuka-grade 12. Into oxhotyiswa ngayo ke izixhobo ezizawuba khona ngamazwi, ingakumbi kwindlela abantu abasebeyihambile le ndlela oyihambayo. Bexhobisa wena uba zintoni omawube nazo ukuzilungiselela kunyaka ozayo olandela lo. So ke xa sisithi ke namhlanje yimini ye-farewell ka-grade 12 ka-2026. So ubhayibhayi ngamanye amagama. So ndicimba bonke abantu abazawuthi babe apha ngabantu abazawuxhobisa wena ngendlela omawuyihambe bona sele behambile ubomi babo. Singathi bona bahambe ba-perfect, kodwa befalela okanye benqwelela into yoba iimpazamo abadibene nazo okanye abagileke kuzo zingachaphazeli wena. Kodwa ke ekugqibeleni sifuna abantu bonwabe kule meko bayikuyo apha, bazive bonwabile, bangabi naxhala kule ndlela into yoba izabe yindlela enzima. Funeka beyazile, funeka bayamkele ngaloo mazwi enkosi.
Nyadiba. Nonke. Siyam item number 3.2. Introduction of gas. Sizenzelwa umama omkhulu. Sizenzelwa umisi. Abantu bonke abalapha ezweni ngale mini unkulunkulu yokuba sizothi farewell kuma-grade 12 mini ke ebalulekileyo sesimosi xa siphila bebomu sibhala incwadi ke lee-pages ezinye zee-pages kuqalela abantu bangazifundi kodwa ndicinga lena yenye yee-pages ofanele ukuba abantu zabayifundi ngenxa yobumileyo umanikazi. So ngale mini ke sesanendleba yokuba sibe noochazi abazobonga ezilomsiko wethu yanamkela ukhathi ethembeni ukuba ngobukho bethu moyo wethu uyawubaleka bathi abantwana inqondo yabo yonke ibena abanye abantu abalapha baninzi ke abantwana sinabo umfazi asemazisi umfazi akuthi umama wawe-SGB umama usikolo naye ungomnye wabantu abazobukela abazogcina ngalo mhlawethu. Sinabo nomisdroba abanenyambani utitshala lethu ngaphandle kodwa baye bathi ngale mini yethu nabo mabeze ukuba basebangabantu bezibona bayanazi asingedibani ke laba bantu amanye besithakasa baza kukhupha nakwindawo esingasange sababuzo ngemini ezakukusazisa into ebonisa into yoba nyani sifuna ukwaziwa. So siyababulela ke abantu bakwa-Media sebabulela okwamngeni kuwamkela imvelo. They drive the president.
driver one very serious. Yeah? It's all very true. It's my life. And all the days I'm true. Siyadula. Siyama. Wait a minute. I hope I'm ready. Babi. Umuntu lendwe akele sama echameselizo. Grade 11 lena. Umbeki asemande. Uzosenzela isipitch. Esizaluni. Ezithetha nani? Nezithetha nani? Owesibili. Ugrade 12 lena. Ntsume. Sibonke. Bayazazi i-rules abazozidlala. Bebezibekile, and they are paid now. Mr. DJ, noma yi-sister DJ, noma yi-Miss DJ. Esiphakamise. Ngebhitho lakhe athanda. As grade 12 learners, amongst us, we face the pressure
anti-pressure, we face izinto sihlangana nezinto esingenamandla wazo, but ngenxa yemfefe ngothando likamdala siye sizinqobe. Yiyo le nto silapha namhlanje. Some of us bebecinga uba bakhwithe kwasesikolweni because of their journey, but ngenxa yothando lifesane namandla kathixo bathini basibabali basifike kule ndawo namhlanje. So let us enjoy this day to relieve ourselves from stress sidibana nazo emakhaya, esikolweni, ekuhlaleni. So this day is used. Let us use this day to relieve ourselves from first of all. And beautiful thing ndiyabulela principal ne-community members akhe asebenzisene nazo ukuze namhlanje sibe lapha. Also namhlanje le-12 learners ndifuna kwenziwe i-memory ngabo. And I know that there are ups and downs esijongana nazo academically, but Lord, I take back, let us quit. Yeah? We learn from our mistakes, we learn from our failure. I understood that failure is the first attempt in learning. So that's the definition of failure. So if you keep up on failing, that doesn't mean that I also pass you fail and learn how to fail. It means that you have to learn from your mistakes in order also to figure out so ndizothi kuni namhlanje kuba whatever esiyenzayo, let us think for our future. Yes? Let us think for ourselves. I know that akukho lula ukufacana ne-challenges. Sometimes you feel like ungaske ungayeka okanye unikezele or some sort of things. It's called depression, anxiety, ziyangena. But ndizothi kuni namhlanje bengizibani sibe sonke kule ndawo into i-one into ezosincedisa kuyo yonke le nto. It's only unity. It's easy ukwephula umcingo wamatshisi oyi-one, but akukho lula ukwephula umcingo wamatshisi elishumi. So that's unity. It's easy for the devil uba asi-separate, asingekho united. But when we are united, there's nothing that will separate us apart. And singaske singayenza naloo nto, singayithethe but apply it on the academics zethu, so that our future can be bright and beautiful as we are today. Item number 5, so perhaps is second management. Now, item number 5. Masiphakamisa uMistiyo. Uyayazi. Ambile. Which means also
They're going to do production of guest speaker. Nothing about this and oh, yeah. Yes. Over to you, AV.
champions. We are the champions. We are the champions. We are the champions. Tomorrow is too late. Tomorrow is too late. Yesterday. Yesterday. Is idle. It is idle. If I want to start something. If I want to start something. Let me start yesterday. Let me start yesterday. Thank you very much. I wanted a program. Master of the ceremony. I wanted the program for motivational speech. I'm not a motivational speaker, I'm a motivational speaker. I don't prepare what to write or what to talk to. I just talk. As I will be speaking, class of 2026, I want you to be aware that I am not responsible. I'm not responsible for the loss of faith if there's a pastor. I'm not responsible for the loss of love if there's a pastor or someone who said, hey, I used to love that person. If you want to hate me after you've had the stage, it's yours. I believe that a man who doesn't know what to die for doesn't know what to live for. That's why I decided to stand up and speak in front of being a police. So, I'm going to teach police I'm a man with that in. Police class of 2026. Class of 2026. Every day, I was on 30 now name. You know that there's a history beyond because I was once the former president of the school, Willowgate Senior Secondary School. Igama Abel Fan Duchin is to one mutual. If we Willowgate High School, Willowgate Senior Secondary School, I was one of those who were in class of 2024. I want you to know that in every situation, there's a good part and there's a bad part. So it's good for you to know that. That's why when I start, I say I'm not responsible for the loss of love. I'm not responsible for the loss of faith. I'm not responsible for hatred. If you hate me now, just hate me. Because I'm going to tell you the truth. Class of 2024, be class now. We enjoyed Kapu, but we are only here. You cannot go without saying something. So, to make up and I was here, and I used to call this, then I would call it, this is a slave place. I'm a slave. I hate this teaching. It's true, something that is true, because I taught it. I didn't see it necessary for me to come to school around 9 p.m. I didn't see that it was necessary, but now I can see that it was necessary. This part that is so called, that it is a slavery part, I call it a part to build someone. Today, it's a day whereby you come across to know the truth that there's no foundation phase, there's no senior phase, which is in primary and high school. The foundation phase is the place where you are. You are at the foundation phase now. Because you are building your future. And as you are building your future, you are able to identify, say it loud.
loud that I'm a leader. Say it loud that I'm a prophet. I'm a prophet. Yes. I am confused and lost because people try to confuse things. I said I'm a leader. So people come to me and say, lead us. I'm not your leader, I'm a leader. I say I'm a prophet. People come to me with their problems. Say, hey, it's not any man. Say those prophets, I'm not your prophet, I'm my prophet. Because I identify the future. I take risk. And every risk that I take is calculated. You must be able to know that as a person, that every risk you take is what? Calculated. Yes. So when I'm saying I'm a prophet, I'm saying that now that over grade 12, you are on the foundation phase. So siyayazi bakasi foundation sisaphumzi senza ntoni. I-foundation ilanawo apho womba khona ungqondo. Uzobeka izidenge ubeke ntoni? I-foundation. Nikweso stage ngoku. And nikweso stage nje, you have to know that uzawukuza umoya ngapha while you do the foundation phase. I'm building a house. You have to be aware that I'm building a house. Xa kusiza umoya ngapha andizuba nayo indawo zingena. Xa kusiza imvula andizuba nayo indawo zingena. So yintoni mna that I'm required to do? Because at the end of the day, I want to build this house. Ufuna iyimele enzela uba xa kusiza umoya ndingawuva, naxa kusiza imvula ndingazivi. So ndifuna ukuthi okubunzima kuwo ngoku. That is so called ubunzima. Mna ndibiza ubunzima. I've been through this. So uzawutsho ukuthi ubunzima kuba ucinga kuwo wena. Ayibobunzima. It's the foundation. This is the foundation. So now, as you are in the foundation, you are budgeting. Take is there. So take is there, you are preparing for the future. That is the reason why I say you are the prophet of tomorrow. You know what will happen. You can see that between you and the future, there's a bridge. And you are willing to go beyond the bridge. But you cannot go beyond the bridge. You have to do something in order for you to go beyond the bridge. So obvious. If you just walk, you will not get this. And I will come as someone odlulileyo ku bridge. Njengoba ndimilapha, sithi ndidlulile kule bridge. And tell you that what is it that made you not pass that bridge? What do you say? No, and kutsondisha lunabo ayevela qulu. That's what you will say after you fail. That's what you will say after you fail. I know very well that you have a reason to fail. Fine. You are failing because you have this thing that you so call a reason, of which is not a reason. There's no reason for failing. There's a reason for passing. Because I have the reason for passing. Ati nambona uyaqonda ndaqobalisa uma. Yambona ethuka ndaqobalisa uthukani. I know why I'm going because I'm a prophet. I identify the future before death.
So today, we are on the foundation. I want to give you a brief of how will it feel when you are me. When you are me, because in the past 2 years, I was in the foundation. I was budgeting the blocks. Biggest day, but there's something fun. Something that is fun of biggest day is that every day we go and save more. And I'm safe. I'm safe. I don't need to call someone that, hey, but as I'm worried about the rainy days because I'm still budgeting for it. I'm not done. So you're gonna pass this grade 12 and you are going to be on the foundation. On the level of Bega Island. This is a brief that is more houses. Use man. But so big is there now. Now, houses are up as a wolf, use men who are bush. But I'm worried about the rainy days. I'm no longer. In front of I said I'm a leader. I said I'm a prophet. I can identify that no. In order for me to win before the rainy days comes, I must budget for the roof. So that I can figure in the roof. I can't hear you out. Nothing really. I know that in the environment where you can identify that there's a witchcraft, which is no such a thing. Because you have a reason for failing. You have a reason for not shining. You don't want to shine because you are worried about the people who will watch you while you are shining. Stop worrying about them. A man who doesn't know what to live for doesn't know what to die for. Let me die so that maybe later I can live. Hear me well. I know that I'm very figurative. So in the long thing on the album, 2012 or 2026, because many days is coming. I'm a bit worried about that. Maybe I don't know. But it's not that. Always bad, I'm like I said, it's still like we let us about here. But this is love. You know that starting now from today, you are taking the right lane. We've been going through this lane of you, the lane of judgment, the lane of hatred, the lane of reasons of failing. What is the reason for failing? You have a reason for failing. I said I'm worried, master of the ceremony, which is MC, about saying I'm a motivational speech. No, I'm not a motivational speech. I'm a motivational speaker. I don't prepare. I once said to David that, David, please, when you are putting me on the program, put me at the list of the program. Because I don't have a stop. You deserve everything that is on this book. You deserve everything that is on this book. Today it is a day whereby you choose the right lane. Today it is a day whereby when they go outside at 047, you start. When they celebrate, you start. When they are graduating, you start. When they are giving up, you go hard. Because you know what you want. You can identify what you want. Because you are a leader. I'm worried about people who are saying that there's
shine because you have the reason that there's someone who will kill you when you shine. When you are not shining, what are you supporting? Are you supporting yourself or are you supporting the person who's killing you? You are supporting the person who's killing you. There's something good that we all enjoy as teenagers. Scrolling on social media. You can scroll on social media, watch their celebration, watch them buying cars, watch them celebrating their distinctions. But everything that you will be watching will never give you the fear that you will have at the exam. I want you to tell me now. When you say that, but I chose social media. Papa said, well, located. What about you? Who's the stupid here? You are the stupid. You are the stupid. You must know I'm worried about those who are on their cell phones now, but I'm talking about the cell phone thing. I'm worried because you are not willing to listen to what I'm saying. I want you to tell you now that I'm here to motivate you. I'm not here to speak to you. I'm here to upgrade you. I'm here to inspire you so that you can pass with more than 4 distinctions. I did it with 4 distinctions, not level 4. 4 distinctions. I'm not proud. I'm not proud because between you and me, you might be proud because you don't know what was my desire. You might be proud that person. You are a 1 in 2. That's why I always say to a man, you are 2 no here. You are 1 in 2. Yes. I acknowledge you, sir. I don't know how did it happen, but Miss Luna, we acknowledge you, Miss. I'm proud of you. Miss Go, we are very proud of you. Miss Tio, we are proud of you. Miss Golo, we are proud of you. Miss Gowan, we are proud of you. Mr. Bush, we are proud of you. All the teachers, we are proud of you. Mr. Chagas, we are proud of you, Mr. Chagas. You are the father to the nation. Miss Siko, siyazi njanga ayakulu. Kamba Miss Siko nisawalale namakama wake na kwamba nuko yapinda na usumo yibuntu. Diamo yibuntu na that's why dilapha. Uko yibuntu osakulu. Long for the name see this to some what we right. The on this week but I think it's an item number 7. Mr. Zinza Liema Masimbamis
ezi zidingo zoqala apha ukuzenzile zingabi naso isizathu. It's my privilege to stand here today on behalf of the third class of Christians. Today we gather here to celebrate and have fun, as schooling has said before. 12 years of schooling was really hard for all of us, and I'm glad that we made it. And I'm wishing you as being mentioned before that our focus is on the final excellence. I hereby promise that no worries, we've got this. Sister Yansan. To our teachers, thank you for believing us, pushing us to become our better, and guiding us through this challenging and difficult journey. But at the end of the day, it is rewarding. And it won't reward you, it will reward us. So thank you. Lingabazali. We promise you to make you proud. Sakonik, Zimbabwe. To my classmates, I know Kamanya Matasha Yabalansi. God, as Mr. Chair said before, the only way is up, the only way is forward. We can't look back to our mistakes. We've done mistakes before, and it is our turn to learn from them and go forward. I think we need to say that by 100%. And I know, Simoyega is a quarter sometimes. If the class in 2025 it was the years, more now I'm trying Yes, Kaukole, yes. What we are saying is a plan, who miss empty no way. I was saying as a message of support, sympathy, and all that. Matriculants, class of 2026. This is your day. This is not my day. Your happiness is much more important today, more than anybody's happiness. Silapha namhlanje nindidilele njalo ngelishwa ke ixesha kulixesha. I was asked Friday bangani ixesha kaSeptember. Then waqitha. Mhlawumbi ke nifuze utshethu nami ngenkani leyo. I do not know. But xa ndinike ixesha sipendinike ixesha ndinesizathu for that. Today, guys, I need you to enjoy, nibe happy, niyazi intoba niyiranile imarathon. Uchilo uzenzile wathi we started 12 years. That was the marathon. The marathon xa ubaleka
So you were in the marathon up to today. From tomorrow onwards, the marathon iyaphela singena kwi-relay. I-relay ke iba ne-baton that you are given. Today, the baton that you are going to be given, that you are going to be running with it, asizokwenza la relay whereby ubani uzonika ubani uzonika ubani no. Relating. I-baton that you are going to be carrying, all of you, umuntu uzobamba i-baton yakhe. Each and every one of you, you run as fast as you can. Level 7, akezilula if uzoqala umane sithi hayi ngomso. Xesha lolala liphelile namhlanje. ngoLwesihlanu niyazazi uba niyakujen. Xa sizoqala ziyaqalisa ezidumile ngo-2 ngokwezibanda ndithethele nani kulaa Saturday that ngo-1 timetable has been changed to 2 o'clock. Niyayazi ujene that goes with the pre-tests. You need to be prepared. So you will not be invited tomorrow, but Friday you are prepared. What was in January, I don't know, but you need to be prepared with your big time. We need the 100% pass. Sesisuka nathi singotishala kwi-farewells previously, kula minyaka sasifunda ngayo. Sasiyazi that once we have farewell, ngelishwa ke farewell ngokomthetho previously, it was supposed to be done at the end of the year. But because izinto ziyenzeka, nina niba ne-excitement too much. The excitement ke le uyenze at the end of the year, uye uluze focus. Uzilibali into yoba une-target, unamaphupha that you need to carry on. Une-families okwena ezixhomekeke kuni, sonke siyazazi uba sisuka kumakhaya kanjani. Bazothi abazali ze babe nezindlu ezingamithiyo, ibe nina abaphumelelayo. Bazothi abazali kuze balale betya inyama everyday, ibe nina abaphumelelayo. Kodwa ke izinto zajika, i-farewell funeka sizenze before, so that i-excitement siyenze siyigqibe, sihlukane nayo. Come January, sonke siconcentrate ezincwadini up to the last night. So mine is for you to carry the torch up to the last end. It depends on you guys. It depends on you. Without you, we are nothing. Without your performance at a high level, we are not going to be Uthosi champions. This year, the Balangenos office in champion because of class of 2025. Let me not be worried, because we were marking now what Nazi champion we are paying. And I said, you know, my impact on Logaba to that day I'm going to go because I am the please surprise me. Their efforts is right. I don't want to be surprised. Yes, in verses of my protein. Once we part peso, we have my letters of peso. I said we remain in Empire. It follows a message long in the 30 hours into work. That is a pretty hard. Because we take Uyo, the position one. See, right? So it means in class of 2026, others of fighting with Orosin opinion in Ukraine. Depending on what it was. Masini, ilo masini, sikuwe Kristo. Honestly, siyahamba ngokusinaphaya item yethu.
Item number 12. Ibhalwe toast. Was wakhethwa umuntu ogude toast. Wathiwa Mr. Nangwa. Siphakamisa umoya. I'll try to make it short. Telling you notes and slides was but I'll try. Okay, let me just say, guys, there's prepared something here. Yeah, short. Okay, I'll start by saying that we all know that, guys, matriculation, that is the end of school, opens a door to a whole world of possibilities and opportunities. Meaning that for us to have opportunities come next year, we need a metric. I know that Kona Latin so let's start we expense. In that case, if we are to an end that will be happening during the course of the year, please don't be discouraged. Some because I've known there's and it's big. But don't really tell that in discouraged because we're trying to build a future. Your parents, your teachers want to see you proceed with flying colors. And you go using Manila, your single teacher, Singabas, Makara, Kapana, a passive future. And I urge you to stay focused and do not listen to any negative talks from the people. Your choice to pass the trick. In fact, it's your choice to pass the trick or to fail it. Guys, you know, simply appreciate who we are the way for now. And if you want to pass the trick, there are the way for lazy or also pass the trick. If you pass, that is what to feel. There's us, also a revision classes. Also a revision classes. Let me emphasize the part. Because even that class music classes where the vision actions come tomorrow by the paper and not by this time. All of us in 4 days singing Nani, Nangungu, Yashlama, Payu, Opus. See, I has in a lamp and flower. You are at no stage of asking why is it a why is this about 12? Why is this you are 88? Grade 12 metric is a groundbreaking period of your life. The choice you make today will determine
esikolweni morning class uthi hayi mandingayi namhlanje cawe hayi no i-agric yona ndiyayazi andizuya awuyazi le ngizoyithetha ngayo ezi choices zenza namhlanje zezi zikunika ingomso. Okay, you do know that the school Willow High, last year they made a super outlook at nations. That wasn't 100% that of which I believe none of us are saying of which I believe now, you know that they had regardless of what is said by you, Mr. Now, but then when you ask where are you heading? So if you do know where you are heading, yes, I'll say things as a cloud. But then if you know where are you headed, and in a certain direction you are going, be direction you are headed. Because if you create one body wrong, things are to one is a I can very good at that. Okay, it's like guys, Sipala asked me to let's okay, what do to post that? So Parliament so then and class here. What come is what is going on? Yeah. That is so that's it for us. You must know that we expect you to pass at 100% weight. Do not let any fear to paralyze you. And also that be confident with what you write and to classify the class exams. Be confident because kona abantu ayacima into right abhale wrong. Alright. Your parents, there's a thing that I see in my life, so let's discuss that and come and see. Parents. Your parents, guys, are a source of inspiration to you. We do know our backgrounds. Hence, we are here. So, please make your parents as inspirations. Then, they sit up to success. 100% to i-bachelors zodwa to O-level 7 we agree. Thank you. Bendilishwa into yokubana kule minyaka leyo
kujogiwe okanye kujongiwe. Asiqale siyenze ayenziwa nje okanye ayenzelwa nabantu nayo into eyiweyo. Kuthiwa farewell masubele siwa phambili. Ndingahlanyeka ngasemva sesiya phambili. Lapha ke ngokunomzali zondlulela abazali abangekhoyo yokubana le okanye olusuku lwanamhlanje abantwana baba-26 basekulobheli high benzele ifewet zizondlulisisa ebazalini yobana niyenzele ifewet. Namhlanje sivulelwe ukhazi ithi basibezivulelwa ngokhazi ukhona umphako enunikwayo okanye umphako ekwenzelwayo. Ithi bonke ithi uthi uphahla nizawuhamba ebunzimeni apha ebunzimeni yeyiphi le nto kufuneka ndihambe khona. Ndithi ke mna ke usawufumana ubunzima ndiya edolweni. Ubunzima obuqala edolweni abufani nobunzima obuthatha ebunzimeni yokubeka entloko. Usawufumana ubunzima buzawubakhona ubunzima apha ekuqaleni. Ithi ke ngoku loo nto leyo niboqala edolweni. Uthi Thixo nangu ubunzima phambi kwakhe yenza ndidlule ndincedise udlule amandla wokuqala obunzima. Sesona sixhobo eso xa udibana nezinto ezinzima bazaba abazali bekude kuwe udibana ubunzima inguwe wedwa. Bazaba abazali bekude kuwe zibitshomi zikude kuwe into ekufutshane kuwe lidodo apho uzawundicela ukugqitha kobunzima. Izinto ezingalunganga zikhona zadalwa nto yoba mazibekhona. Okusalayo nina cela uThixo akugqithise kuzo. Cela ugqitha. Usawugqitha ezintweni uba noxolo. Azuzunganikho izinto zizawuba khona abantwana bakho. Izinto ezizakuxalela ngapha, ezinto zikufake ngapha, which is izinto ezingurongo zizawuba khona. Qha uThixo makaniphe ukohlula. Xa ungumntu yohlula into elungileyo into engalunganga. Simela loo nto ke iinjongo zale mini Mr. Phinyana ukuyinto okokubana sikhuthaza abazali sinike abantwana ithemba. Sinike aba bantwana ithemba lokokubana izinto zona andifuni ukuyishiya loo nto ezirongo sizawuphuncuka phakathi kwazo. Nathi sasiphuncuke phakathi kwazo. Siye ungumzekelo usibona which is makukhulwe zithethwa izinto kunye nawe. Uyanibonisa into yokubana ubomi abululanga. Ndizawungena kutshona kungenapho. Saya uAvela umntwana uAvela siyabulela akafanga umuntu ongoyeni okanye umuntu okhule singamazi ongekho phakathi. Ithathelwe ukukhuthazwa ngumntu enimaziyo nalapho nisuka khona nalapho asuka khona. Nizawukhula phela ningaxelelwa ngo-Mr. Right okanye ngo-Miss Right welinye ilizwe. Nibekelwe lo mntu nimaziyo. Nabona into yokubana naye akathubelezanga okanye angahambanga zijemile okanye akudlela
Incwadi kaMateyu chapter 5 verse 1. Otheke akuzibona izihlele ezo wenye
ngomlomo wakhe wabafundisa esithi banoyolo abangamahlwempu ngomoya ngokuba ubumkani bamazulu bobabo. Banoyolo abakhedamileyo ngokuba bayakonwatyiswa bona. Banoyolo abanobulalo ngokuba umhlaba bayakudla ilifa bona. Banoyolo abalambele bancane benqabele ukulungisa ngokuba bayakuhluthiswa bona. Banoyolo abanenceba ngokuba baya kwenzelwa inceba bona. Banoyolo abahlambukileyo inhliziyo ngokuba baya kumbona uThixo bona. Banoyolo abaxolisi ngokuba baya kubizwa ngokuthi bangonyana bakaThixo bona. Banoyolo abatshutshiswa ngenxa yokulungisa ngokuba ubumkani bamazulu bobabo. Ninoyolo nina xa bethe abantu baningcikiva banitshutshisa bathetha zonke izinto ezikhohlakeleyo ngani bexoka ngenxa yabo. Vuyani nithole lunene ngokuba umvuzo wenu mkhulu emazulwini. Kuba benze njalo ukubatshutshisa abaprofeti ababekhona phambi kwenu. Alright ke wena usibule ekhaya nhleli ke nabafundi umfundi walapha ke Willowvale Senior Secondary School ngupresident ulapha ecaleni kwami siqasa umbuzo impilo njani president phela ngicela usondeze microphone emlonyeni president. President, how do you feel your day was so awesome? Ndiziva ndonwabe kakhulu ba le mini yanamhlanje ithi yaqhubeka ngokubulela kumdali wezulu nomhlaba kuba akho nto sithina singayenza apha emhlabeni ungavumanga yena. Ndibulele nabana oyenzileyo lento yenzeka namhlanje. So nxa somdala ufuna ufundela ba intoni wena? Business manager. Business manager. Wena ndikujonge ingathi ngayi civil engineering ngokujonga kwami na mhlambi ke noba ndikuoverlookile kanti wena ufuna uba ngusomashishini omkhulu. Leyo yayikhe idream yami by civil engineering but because of subject enzenzayo so anawukwazi ukuphinda ndiyenze subject because as class azidibani. Ubantu abasibukele ngalamina namhlanje nalanto ithi ukhuthaza nabanye abantwana bakwezinye izikolo because it's a privilege le nto bane nenzelwe into enhle kangaka because this is a history lena that naxa senimkile kwezi sikolo nemane nikhumbula ngasemva bana madoda sasisuka kwezi sikolo mama uNokwe basenzele into kumila kunjena. Kumuntu ohlele ekhaya nakubana kumfundo sakhulayo into endinoyithetha mina ukuba uzimisela kukhupha iziphumo ezinje because i-drop out esikolweni bingeyo ayo solution but ukunyamezela i-solution because ezinto ezinje zifikela abantu abanyamezela abantu abaqinile abantu bomeleleyo. So to me ukuya kwi-students esalandela emva kwethu just say be strong and work hard because ezinto ezinje azenzeki nabana and ndiyabulela nesikolo sethu ba siya senzela ezi memories in future sikhumbule ba nathi esikolweni sakhe senzele izinto ezinhle kanje. Ufuna ukuthini ke kuzikhal media naye umphama zamandi? Thank you for this big opportunity for make us to be seen worldwide and I urge people to hire this service. It's the best. And you never go wrong. Alright ke sibamzana sibini ke wena umuntu sibukele apha ekhaya siselapha ke Willowvale bekukuhle ngendlela komangaliso yabona ke phaya ku background abantu ke konwatyiwe to show bana apha besiphethe kahle ngifuna uphosisa sifika sanikwa ke i-breakfast eyondlayo ekseni wena umuntu sibukele ekhaya abafana ndihamba nabo batye iplate zade zambini lonto leyo itheko leni belilihle futhi livumile kwa the fact that bana batye iplate ezimbini omnye wambo kwi-diet kodwa ixakiwe kulomjikelo utye iplate zade zambini watya nenyama ebomvu umele makahanga yinje uyityile nangu ngasemva behind the scene ngeke umbona ke wena umuntu sibukela ekhaya siyabulela man we love you so much uZukhal Media
all the way kuGompo besilapha wena mntu usibukela ekhaya noma kwesiphi isikolo noma kwephi ilali sibize nje wena sizokwenzela izinto ke siflabbergashious ngicela sibaba bayise besibukele levels. Thank you.